O zaman haydi başlayalım. Canlı yayınımızda uzun zamandır taciz ettiğim, hadi gel diye böyle ısrarla söylediğim ama o kadar yoğun ki bir şey de diyemediğim, kızamadığımda tescilli bir güzel, siz de çok özlediniz, Hande Kazanova. 17 Nisan Koç yeni ayı, cesur olun diyor. Niye? Ne işimize yarıyor? Burçlar, krizler, hepsini konuşacağız. Ama şükürler olsun kavuşturana. Bu arada ikimiz de beyaz beyaz giymişiz. Evet. Bu bluzümü de kardeşim Burcu, selam olsun sana, İçimden geldi hediyesi göndermiş bana. Ben de dedim ki ilk olarak onu giyeceğim ve yayınımda, sonra konuğum da beyazlar ama güzel patladı gördüğünüz gibi. Hadi yorumlarınızı yazın, abone olun magazin noterine ve beğeni tuşuna basın ama oraya bir kelime bile yazsanız çok önemliymiş. Ben de bunu yeni yeni öğreniyorum. Evet, kesinlikle. Bilmiyorum Hande, yani bin Ama yıldır yapıyoruz, yeni yeni öğreniyoruz. Yavaş yavaş da olsa. Nasılsın? Beyazlar giydik, çok iyiyim. Barış gelsin. dolu bir ay olsun. Yani bu Oo. yeni ay barışla gelsin. Amin, dünyaya, Yeniliklerle özellikle gelsin. çocuklara, masum insanlara. Kesinlikle. Hiçbir savaşın kazananı yok. Bunu hep söylüyorum. Rabbim sana sığınıyorum. Barış olsun, sevgi olsun, güzellik olsun. Ay, duygulandım birden. Evet, evet. Nasılsın? İyi, sağ ol bir tane. İki terazi yan yanayız. İki terazi. Sen benim için çok özelsin. Ay, Bunu bir canımsın kez daha ya. söylemek istiyorum canlı yayında. Çünkü astrolojiye ilk başladığım dönemlerde beraber çok güzel yayınlar yaptık radyodan, hatırlarsan. Ya O evet, ben radyo unutuyorum programlarını- onları. Evet, olur İlk mu? seninle yaptıklarımı, mesela Yeşim Erbil de her seferinde Profesör Doktor Yeşim Erbil, ilk ben onu çıkarmışım, inanın hatırlamıyorum. Ne zaman arasam o kadar da vefalı ki, ilk beni sen çıkardın deyip onore ediyor ama bu, ben vesileyim. Yani Haftanın 3 günü geliyorduk bir araya. Ya. İnsanlar telefonlarıyla bağlanıyorlardı canlı yayınlara. Harita Kitleniyordu. bakıyorduk, kitleniyorduk, konuşuyorduk. Sohbet, muhabbet, en çok senin sohbetini seviyorlardı, o ayrı. ay ne demek sen? Ama o zamanları da bir Konuklarımı- yad edelim istedim. O yüzden sen benim için çok değerlisin. Ya Seher. radyoculuk başka bir şey. İlk özel radyoculardan, doğru. Hani dersen ki televizyon mu radyo? Vallahi radyo. Radyo değil mi? Çünkü yol arkadaşı oluyorsun ya. Doğru, çok doğru bir şey O diyorsun. kadar, yani sen de sunuculuk yapıyorsun televizyonda, birçok yerde, ne olur sayfasını takip ediyorsunuz, etmeyenlere ettirin. Bazen gülüyorum, reklam falan yapıyor orada, tanıtım yapıyor. Acayipsin yani. Gülüyorum. Şey bir diyor, süpürge miydi neydi? Ne Bir yapacaksın ablacığım, yapmak zorundayız arada falan diye. hayat şartları değil mi? Hayat şartları çünkü. Hadi başladık arkadaşlar. başlayalım. Sizler yorumlarınızı, Levent alt banttan geçecek. Yorumlarınızı yazın. Neyi merak ediyorsanız, ki tabii ki burçları, onlara da gireceğiz ama 17 Nisan Koç yeni ayı bizim ne işimize yarıyor? Nerede ne yapmamız gerekiyor? Buyurun, konuğumuz başlasın. Şimdi Koç çok özel bir burç. Neden? Çünkü bütün burçlar çok özel ama Koç burcuyla başlıyor her şey. Telaş telaş telaş. Telaş. Ama Acayip. her şey Koç'la başlıyor. Yani bahar Koç'la başlıyor. 20 Mart'ta Ay, Güneş'in gelsin. Koç burcuna geçtiği an itibariyle aslında astrolojide yeni bir yıl başlar. Bizim Tazeleniyor için baharla. 1 Ocak değil. Yani 20 Mart, 20-21 Mart aslında Nevruz dediğimiz ekinoksun gerçekleştiği dönem bizim için yeni bir sürecin başladığı dönemdir astrolojik anlamda. Koç burcu yeni başlangıçların burcu. O yüzden de inisiyatif alma, ilkbaharın başlaması, yani ölü bir mevsimin ardından tamamen doğanın canlanması, açması, kendine gelmesi ve bunun için de aslında ne mantığa ne duyguya yer var. İçgüdüsel hareket etmesi. İçinden ne geliyorsa. Evet, işte Koç burcu bu. O yüzden de inisiyatif almamız gereken ama başlatma enerjisiyle dolu ama bir o kadar da hareketli, enerjik, aktif bir döneme doğru gidiyoruz. Aslında şu son dönemde, şu Şubat ayında başlayan bu savaş, bu bütün bu olanlar, Havanın bitenlerden kasveti, sonra hepsi bir arada. işte bu bize biraz iyi gelecek. Ama tabii ki bunun da bir aması var. Her zaman olduğu gibi bu amalar bizi zaman zaman zorluyor sevgili Seher'cim. Sen yumuşak geçiş yapıyorsun ya, Ben yumuşak korkutmuyor. geçiş yapıyorum. Korkutmadan yapmaya Evet. çalışıyorum. Şimdi özellikle yenilikler ve girişimler dedik. Hayatımızla ilgili başlatmak istediğimiz ne varsa aslında bu yeni ay diyor ki başlatabilirsin. Fakat bu yeni ay diyor ki yine de diyor plan yapmadığın ve sorumluluğunu almadığın şeyleri başlatırsan eğer burada duvara toslama ihtimalin var diyor. En basit anlatımıyla bu.
Yani hemen Harekete geç. harekete geç ama hayalperest olma. Eğer hayalperest davranıyorsan hesap kitap işlerini iyi bak. Bazı noktalarda gerçekçi ol. Çünkü eğer bunları olmazsan sonrasında gerçekliklerle yüzleştiğinde aslında neden harekete geçtim ki, bunları niye hesap etmedim ki diyebilirsin. Yani duvara toslayabilirsin diyor. O yüzden de bu önümüzdeki dönem herkesin biraz daha hesap kitap işlerine düşmesi, biraz daha önündeki dönemi iyi tahlil etmesi. Ya evet işte savaş varmış, orada Trump bir şeyler diyormuş, o oradan geçiyormuş gibi değil de uzun vadede eğer bazı konular devreye girerse, işte bir gıda krizi devreye girerse ya da ülkelerin daha fazla birbiriyle kapışma ihtimali doğarsa, hele ki Türkiye bunun içerisine girerse ne olabilir ya da benim ikinci alternatifim ne? Ya da ikinci alternatiften Bir B ziyade planı bir yani. B planı ne olabiliri düşünmemiz gereken bir dönemdeyiz. Yani krize girerse savaş olursa mı? Krize girecek savaş olacak mı? Krize şöyle, şimdi 20 Nisan'da 2 tane kötücül dediğimiz gezegen. Biz aslında 20 hep Nisan. gezegenlerle konuşuyoruz. Yani biz bunu aslında birçok astrolog Nisan ayındaki işte bu hep felaket tellallığı gibi algılanıyor bazen ama söylememizin ana sebeplerinden bir tanesi bu. Biri Mars, harekete geçme enerjisi, yaşam enerjimiz, aslında dürtüsellikle bağlantılı olan bir gezegen ki Koç burcu tarafından aslında yönetiliyor. Mars Koç'ta zaten çok değerli. Bir diğeri de Satürn. Satürn'de hayat öğretmeni, dersi veren hoca gibi düşünmek gerekiyor Satürn'ün etkilerini. Ders. İşte burada diyor ki Mars Koç, çok düşünmeden hareket etme, hesap kitap yapmama, müdanası olmama, bodozlama hareket etme enerjisinden. Satürn'de Koç diyor ki zamanlama hatasına yer yok. Hesap kitap yaptın mı? Doğru bir şekilde hareket ediyor musun? Noktası Ama bize ikisinin bir araya öğretecek. gelmesi de nasıl yapacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi şey yapmıyor mu? Tabii çok kolay bir etki değil. Yani Şu evet, ara içimizde zorluyor. inanılmaz bir sabırsızlık var. Bir şeyleri başlatma enerjisini istiyoruz. Bu belki de kilo vermek için bir kilo vermeyle bağlantılı bir şey olabilir. Bir diyet başlanması olabilir. Belki çocukla ilgili bir girişimi olabilir bizi izleyenlerin. Belki iş hayatında şimdiye kadar Değişim olabilir. durdu bir değişim yapmak istiyor. Belki evini değiştirmek istiyor. Her tür değişim ve başlangıçtan bahsediyorum. Ama bunun sonucunda iyi hesap kitap yapılması gerek. Bunun altını çizmekte fayda var. Çok eski alimlerden sevgili Öner Döşer aslında Selam buradan olsun. selamımızı yollayalım Taşınmalar ona. bitince konuk istiyorum. Ona da söyle muhakkak gelir. Hep onun zaten aslında astrolojiye kazandırdığı çok değerli eski alimlerden Sadullah Elan Karavi, Mars'ın, Satürn'ün ve Merkür'ün aynı anda kavuşumuna savaş alameti diyor. Oo. Yani biz aslında şu an belki bölgede barış için çeşitli olasılıklar konuşulurken aslında farkında olmadan hesap kitap yapılmazsa ve birileri acele ederse, birileri düşünmeden adım atarsa bizi çok farklı yerlere sürükleyebilir. Aslında işte bu 17 Nisan, 19, 20 ve 21 Nisan bunun altını çiziyor. Peki o zaman hem Trump açısından, yani dünya açısından, hem de bizim konumumuz, stratejimiz açısından bakılırsa Nisan gökyüzü ne diyor? Yani bu anlamda, savaş anlamında. Evet, yani şöyle aslında biz tabii ülkemize baktığımızda ülkemizin herhangi bir gezegeniyle temas halinde olup olmadığını görmemiz Evet. gerekiyor. Şimdi Mars ve Satürn 7 derece Koç burcunda Merkür'le beraber kavuşum halindeler. Bak 7 derece Koç'u aklında tut. 7 derece. Türkiye'nin Mars'ı 7 derece Terazi. Adalet. Evet. Türkiye'nin Mars'ına 4. ev, kendi topraklarımız, sınırlarımız, orada Mars'ımız var. Her zaman bu topraklarda çok büyük hareketlilikler olmuş. Anadolu'muzda, zamanında Kurtuluş Savaşı zamanında aslında ne tür ortamda kurulduğunu gösteriyor haritası Türkiye'nin. Tam bunun karşısında bir Mars-Mars karşıtlığı yaşanacak, bir Mars-Satürn karşıtlığı yaşanacak. Burada sanki bir şeylerin içerisine çekilmeye çalışılacakmışız gibi bir hava var. Böyle okumamız gerekiyor aslında. Böyle okuyabiliriz. mesajı. Yani bunu Evet. hangi astroloğu çağırırsan çağır burada. Bu işin ilmini almış bir insan bunu söyler zaten. Yani bu bir iç güvenlikle ilgili bir mesele olabileceği gibi, çünkü 4. ev muhalefet alanıdır. 10. ev hükümet alanıdır. Aslında bu için bu ikilinin kendi içerisindeki karşı karşıya gelme potansiyelini gösterebildiği gibi aynı zamanda topraklarımız ve sınırlarımızla ilgili olduğu için
Yine Türkiye'ye dış ortamlardan gelmesi muhtemel tehditlerle de karşılaşma potansiyelini karşımıza getirebilir. Yani Türkiye açısından da hem Koç hem Satürn öyle bir dengelemek gerekiyor ki bu Evet. da büyüklerimizin Evet, bu da tabii ki bizi kararları. yönetenlerin yani onların vereceği kararların bu dönemde çok önemli olacağının altı bir kez daha çiziliyor. Aslında Türkiye olarak Jüpiter'imiz, yükselenimiz üzerinden geçiyor. Yani bu bizi koruyan bir etki. Bu anlamda çok güzel. Türkiye 12 yıllık bir süreci başlatıyor aslında. Yenilendiği bir dönem içerisine girdi Ocak ayıyla beraber. Bu da 29 yıllık bir döngü içerisinde bir de 12 yıllık döngüyü başlattığı anlamına geliyor. Ama bu 12 yıllık döngü içerisinde rolünü çok iyi bir şekilde ortaya koyması ve gerekli yerlerde düşünerek hamleler yapması çok Gerekiyor. önemli olacak. Bu da tabii ki bizim işimiz değil. Biz sadece hani Tabii. gezegenlerden gördüğümüzü söyleyebiliyoruz. Bunu elbette yapacaklardır diye düşünüyorum. Ama bu 17 Nisan yeni ayı gerçekten biraz 15 gün boyunca. Çünkü yeni ay bir sonraki dolunaya kadarki süreci kapsar. Yani 1 Mayıs'a kadarki dönem çok hareketli bir sürece merhaba diyoruz. Peki bu 17 Nisan yeni ayı en çok hangi alanlarda hem tetikler hem bizi büyük genel anlamda söylersek burçlar değil de hangi alanları daha çok tetikliyor ve Koç burcu etkiliyor? alanları. Koç burcu alanlarını Yine Koç aynı. burcunda olduğu için askeri Ya savunma ekonom- sistemleri, askeri konular. Hmm. Çünkü Koç neydi? Mars'tı. Mars neydi? Savaşma Savaş. gezegeniydi. O yüzden askeri ve savunma alanları Koç burcuyla bağlantılıdır. Aynı zamanda sadece askeri savunmaya yönelik konular değil, tabii ki mesela askeri araçlar, silahlar, makineler, bunlarla ilgili konular önem kazanıyor. Metaller ve ısıyla ilgili işler yine ön plana çıkabilir. Yine mesela yeni girişimler, spor alanları, yine mesela sporcuları, spor kulüplerini çok konuşacağız bu 17 Nisan yeni ayı ile beraber. Onların yöneticileri, belki onların Hangi takım daha çok konuşulacak? bir takım olarak bakmadım. Futbolu söylersek. Evet, ama takım olarak bakmadım ama Bakmıyorsun. mesela burada bir Hani yozlaşma şampiyon varsa, desem ne dersin? bir sıkıntı varsa bunlar ortaya çıkabilir. Bir yenilenme enerjisi varsa bu yenilenme enerjisinin üzerine gidilebilir. Başkanlar değişebilir. Başkanlar değişebilir. Mesela otomotiv sektörü yine Koç burcuyla bağlantılıdır. Yine otomotiv sektörü devrede olacaktır diye düşünüyorum. Yani bu konular ağırlıklı olarak gündemimizde duracak. Enerji zaten Koç burcu yönetiminde. Yani şu an gökyüzünde o kadar fazla ateş elementi var ki yani 15'i itibariyle, yarın itibariyle Merkür de Koç burcuna geçecek. Bak ben sana sayayım. Merkür, Satürn, Mars, Neptün, Kiron, 5 gezegen Koç Duyan burcunda. gelmiş gibi. Duyan gelmiş. Bir de Koç burcu. Hani şöyle durup da bir terazi gibi orta yolu bulayım ya da biraz daha akıllıca davranayım ya da bir boğa gibi sakin durayım diyecek bir burç değil. Göz kara. Bodozlama. Hani ben o duvardan geçeceğim. Hiç hesaba gerek yok. Çarptım, düştüm, bir daha kalktım, bir daha çarptım, bir daha çarptım, bir daha çarptım. O duvar yıkılana kadar gitmek demek. O yüzden bu Bu da aralar zarar aslında. zarar. Yani bu aralar ilişkilerimizde, işlerimizde, ailesel durumlarımızda da bu etkiye dikkat edelim. Yani bodozlama girmeyelim. Arada bir plan yapalım. Doğru mu hareket ediyoruz? Müdanasız olmayalım. Bunlar önemli olacak bu yeni ayda. 2026'ya girerken hep de diyordunuz ki büyük değişimler. Ya çevreme bakıyorum Hande, boşanan var, yer değiştiren çok var. Yani ne bileyim İstanbul'daysa şehir dışına giden çok var. Ev değiştiren, ben yakınlarımdan da biliyorum. Ev değiştiren çok var, iş değiştiren çok var. Yani bu biraz daha 2026'da çoğalarak devam edecek gibi bir durum var. Çünkü çok Büyük değişimler büyük yani. değişimler var. Dünya değişiyor Seher. Bir daha eskiye yönelik hiçbir şey bulamayacağız. Çünkü çok önemli süreçlere doğru gidiyoruz ve burada biz tabii dış gezegenlere bakıyoruz. O dış gezegenler biri 7 yılda bir değişiyor, biri 12 yılda bir değişiyor, biri 20 küsur yılda bir değişiyor. İşte 2025 ve 2026'nın bu kadar önemli olmasının ana sebeplerinden bir tanesi bütün bu gezegen dönüşümlerinin denk gelmesi. Denk gelmesi. Bu da ne demek? Aslında sayfa çevrildi. Artık geride kalan geride kaldı. Yepyeni bir sayfadayız. Yepyeni bir okuma yapmak zorundayız. Yapmayanlar tekrarlayacak. Alıştığımız düzen değişiyor. Şimdi Uranüs Boğa'dan çıkacak 26 Nisan'da. Uranüs İkizler Burcu'na geçince bambaşka bir realiteye uyanmaya başlayacağız.
Yani İkizler Burcu ne demek? İkizler Burcu iletişim demek, ticaret demek, haberleşme demek, ulaşım demek. Bu konular önümüzdeki 7 yıl boyunca muazzam bir şekilde ilerleme kaydedecek. Ama bir o kadar da ilerleme kaydederken en büyük aykırılıklar, en büyük sorunlar, en büyük ne derler beklenmedik olayları da buralardan yaşayacağız. Ona hazırlıklı anlamına olacağız. geliyor. Sosyal medyaya bile baksan çok büyük değişimler var. Kesinlikle. Hani şimdi YouTube'dayız. Belki bambaşka bir şey çıkacak. Ve hızlı gidiyor bunların hepsi. Çok hızlı gidiyor. Yani mesela ateş diyoruz. Ateş, ateş, ateş. Bir de Jüpiter Aslan'a geçecek yaz döneminde. Ay bir kez daha geleyim sana. Esas oraları anlatalım. Lütfen. O biraz dünya karışacak yaz dönemi, hareketli. Şimdi burada bu kadar çok gezegen kavuşumu olması evet bir savaş alameti göstergesi ama mesela yangınlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Of, Ben Allah geçen korusun. seneden Orman bu yana yangınları. hep bunun altını çiziyorum. Yangınlara çok dikkat edelim, maden kazalarına çok dikkat edelim önümüzdeki süreçte. Elbette ki sismik aktiviteler deprem ama bu bir deprem ülkesi zaten. Bu 19-20 Nisan civarı, 21 Nisan civarı buralara dikkat etmek lazım. Bir de Satürn ve Mars kavuşumu bu 19-20-21 Nisan'ı biraz önemli görüyorum ben. Ateşli ve enfeksiyonel hastalıklarla bağlantılı. Koç Sağlıkla ilgili. Sağlık. Bir de koç ne? Baş bölgesi. Yani beyin fonksiyonları, işte beyin sisi, beyin göçü, işte Alzheimer gibi çeşitli hastalıklar. Çok var biliyor musun? Beyni çok zorlama. Ama aynı zamanda burada da yeni keşiflerin de devreye girmesi. Kimse enseyi karartmasın. Yani bir tarafta zor bir şeyler olurken bir tarafta Aydınlanma insanoğlu her zaman o zorlukların içerisinden çıkabilmek adına aydınlanmalara gidebiliyor. O yüzden de bu dönem en çok biraz bunlara dikkat etmemiz lazım. İşte tarım, ziraat, çiftçiler ve toprak sahipleriyle ilgili konular. Bunlar birazcık bu 17 Nisan yeni ayının ana şeyleri. Hatta Ankara üzerinden geçiyor. Yani Rusya, Ankara, aslında buraya almıştım ben. Rusya, Aksaray, Ankara. Kırşehir, Kırıkkale, Çankırı, Kastamonu, Kıbrıs üzerinden Kahire'ye kadar giden hatlar özellikle Uranüs MC hattı Yani buralardan geçiyor. Türkçe mealini alırsak. Türkçe meali burada çok hızlı olaylar beklenebilir. Ankara. Yönetimsel olarak da beklenebilir. Doğal Aklıma afet olarak da beklenebilir. Erken seçim de geliyor aklıma. Olabilir. Yani mesela yöneticilerin değişmesi olabilir. Orada hızlı verilecek bazı kararlar, beklenmedik bazı olaylar o bölgeden hızlı akslar geçiyor. Yani haberler operasyonlarla dolu. Bunların devamı gibi de olabilir. Devamı gibi de olabilir elbette. Burada şiddetlenebilir ve artabilir. 17 Nisan'dan sonra belki de şimdiye kadar verilmemiş bazı kararlar uygulanabilir. Hani biz de bu kadarını biliyoruz. Hani net tak net şu tık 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 değil. Yapamıyoruz yani. Aralık sonuna gelince hep televizyonlarda Öner Döşer, sen yine aklıma gelmiyor, özür dilerim. Toplanıp yapıyorsunuz ya. Fatih Altay'da çok yapardınız. Evet, Artık Fatih Bey'in programında, yapıyordunuz. doğrudur. Böyle pür dikkat ekranda izliyorduk. Şimdi 2025'in Aralık sonlarında aklına gelenleri 2026'nın ikinci yarısı 6 ayında daha iyi olacak diye söyleyenler oldu. Şimdi tamam, Nisan, Mayıs, Haziran. Umutla bekliyoruz. İkinci 6 ayı daha mı karışık olur? Bence herkes Biraz sıkıştırıyorum seni. biraz farkındayım. sıkıştırıyor, evet, farkındayım. Ya sıkıştırabilirsin. Ben aslında çoğu insan bana diyor Hande Hanım işte çok böyle net konuşuyor. Yani net konuşabilecek bir durumumuz yok. Değişebiliyor Bu yani. aya iyi baksın herkes. Yani bu Nisan. aydaki Nisan yani bu 17 Nisan sonrasına. Çünkü burada ani bazı krizlerle de karşı karşıya kalacağız. Bu ekonomik olabilir, belki yönetimsel olabilir. Buradaki kararlar ve buradaki adımlar aslında yılın ikinci yarısına çok Etkileyecek. ciddi anlamda etki edecek. Şu an Türkiye'deki en büyük sıkıntı nedir? Ekonomi. Ekonomi. Yani burada verilen kararların ekonomiye yansımalarını göreceğiz. Ama şunu soruyorsan eğer, Jüpiter para alanımızdan geçecek. Evet. Evet, yaz aylarıyla beraber. Bu da Türkiye'nin başka kaynaklar bulma konusunda önünün açık olduğunu da gösteriyor. Yani şanslı aslında. Tabii ki yani daha farklı ülkelerin belki bizim Yeraltı kaynaklarından neler kaynaklarımıza çıkacak? Belki var da açıklanacak. ya da bizim borsamızda yatırım yapmaları, belki parayı buraya taşımaları vesaire bunlarla bağlantılar da devreye girebilir. Ben biraz daha yılın ikinci yarısı rahatlayacağımızı ama petrol konusunun özellikle Ağustos'tan sonraki dönem Türkiye için çok önemli olacağını düşünüyorum. Bunun altını çiziyoruz. Petrol iyi anlamda diye düşünüyorum. Mu?
Yani petrolü bulmakta da petrol fiyatlarının yüksek olmasıyla da alakalı olarak bence yılın 3. çeyreği, yani Eylül'den sonraki dönem, Ağustos'tan sonraki dönem biraz bizi yoracak gibi. Yoracak gibi. Sizler de sorularınızı sorun. Levent, ilginç soruları lütfen al. Evet. Onlarla ilgili, burçlarla ilgili de yapacağız ama diyorsun ki cesur ol, risk al. Bir Cesur taraftan da temkinli davran. İkisinin arasında sıkışmış bir cümle oluyor. Ne yapalım? Şimdi şöyle, yani şimdi cesaret aslında içimizdeki yeni bir sayfa açma isteği çok yüksek. Cesur olmamız gereken bir dönem. Ama bu heves ateşinin önünde bir gerçeklik yatıyor mu? Bunu kontrol etmemiz gereken bir dönem. Bu kadar. Yani ben bir iş başlatacağım. Bunun için yeteri kadar araştırma yaptım mı ve bu işin sorumluluklarını alabilecek bir kapasitem var mı? Altyapıyı da yaptın Hah, mı? bu kadar. Eğer bunu yaparsan Bodozlama çok gitmeyin arkadaşlar. çok büyük başarı verir kişiye. Ay inşallah. Satürn ve Mars kavuşumları, bunu da hemen söyleyelim. Aslında mesela vücut çalışanlar, bodybuilding yapanlar, tam da bu dönem kaslarını çok ciddi anlamda forma sokmak isteyenler, bunlar için uygun bir dönem. Yani kendimiz, vücudumuz, yapacağımız, vücudumuzu forma sokmak anlamında bu yeni ayı çok güzel bir şekilde kullanabiliriz. Hani şeylerden bahsetmiyorum, o iğnelerden falan Değil, bahsetmiyorum. aman aman, Tam evet. anlamıyla kas gücümüzü kullanmaktan Spora başlamak bahsediyorum. istiyorsanız doğru bir zaman başlayabilirsiniz. Hangi meslekler daha çok öne çıkar? Yani hangi meslekler daha çok öne çıkar? Bir kere kesinlikle ve kesinlikle hani Teknolojiyle ilgili teknolojiyle zaten. bağlantılı Tabii. alanlar çok daha ön planda olacaktır. Yine ulaştırma alanları ön plana çıkabilir bu dönem içerisinde. Bir de tabii ki her tür elektrik, elektronik alanlar, mesela buralardan çok güzel kazançlar elde edilebilir. Yine demir, çelik alanları, metaller, bunlarla ilgili konularda biraz daha 17 Nisan ve 21 Nisan civarı temkinli olmak kaydıyla sonraki dönem yine buralarda önemli açılımlar elde Yapabilir. edebiliriz. Ekonomiyle ilgili daha ayrıntıya gireceğiz. Ekonomi konusunda biliyorsunuz uzman bir konuğum Hande Kazanova. Tabii ki bir tavsiye programı değil, yatırım Kesinlikle. ne diyoruz ona? Tavsiye programı değil. Ya da bu bir yatırım tavsiyesi değil. Gibi düşünün. Çünkü- Ama merak ediyorsunuz altını, ne bileyim Ters köşe yaptı. dövizi. Tabii ki altın. Savaşta mesela gümüş. iner çıkar yükselir dendi. Stabil duruyor, iniyor. Evet. Altın önemli. Bunları konuşacağız ama sizler de yorumlarınızı yazın aşağıya. Ya bireysel duruşumuzu güçlendirelim. Ne istiyoruz bu hayatta? Niçin bu hayata Ne geldik? istemediğine değil, ne istediğine Evet. odaklan. Ben ne istiyorum? Net cevaplar olsun. Şimdi terazi ve koç karşı karşıyadır. Koç ne istediğini çok iyi bilir. Terazi her zaman karşı tarafı da düşündüğü için hep bir kararsızlık yaşar. Kararlı olanın kazanacağı bir yeni ay bu. Ona göre harekete geç Evet. diyorsun. Kararlı olan da zaten o sorumluluğu alma Doğru. enerjisi vardır. Doğru. O yüzden kararlı olmamız gerekiyor. Bir de salgınlar işte kapanmaya kadar giden, geçen senenin sonlarına doğru böyle bir risk vardı. Sağlık konusuna baktığımız zaman yine o yaşadığımız salgının devamı ya da farklı bir versiyonunu yaşar mıyız? Yaz aylarına doğru özellikle. Yaşanabilir. Yaşanabilir. Çünkü salgın konusunda aslında birçok araştırma var. Özellikle astroloji alanından konuşuyorum. Evet. Bunlardan bir tanesi de Satürn-Neptün kavuşumları. 21 Şubat'ta Satürn ve Neptün 20 Şubat'ta kavuşum halinde oldular. Ve oranın her tetiklendiğinde ki ekinoks zamanları bunun için buna belirli zemin olabilir. Ama asıl işte bu Mars ve Satürn kavuşumlarının da bu noktada çok etkin olduğunu düşünüyorum. Yani olursa aslında bu yeni ay ile beraber bazı şeyler açığa çıkacaktır. Çok da uzak değil. Peki Nisan ayı ve sonrasını belki vakit kalırsa son 6 ayda şöyle bir başlıklar halinde konuşuruz ama dünyada şu Trump ve bizim başımıza bela olan yeter yahu diyelim. Onların durumu ne olur? Sen de onların tabii bakıyorsun haritalarını da biliyorsun ama hani hazırlıksız yakalandıysam. Yo hayır. Yani onlara Ne bakıyoruz olur zaten. bu dengesizlik? Yani Yok. onlar o kadar güzel görevlerini gerçekleştiriyorlar ki şu an. Yani bu dengesizliği yaratmak üzere böyle bir hamleyi. Görevleri o. Görevleri bu. Yani Netanyahu'nun ve Trump'ın aynı dereceden Mars derecesi var. İnanılır gibi değil.
Yani birbirlerine hizmet tesadüf olamaz. hiçbir şekilde tesadüf değil. O yüzden de aynı zaman zarfında ciddi anlamda risk altında oluyorlar. Bence yaz ayları özellikle Haziran ayı çok dikkat çekici. Yine 23 Haziran civarı artı eksi 5 gün alabiliriz. Bu dönemler özellikle 17 Şubat tutulmasının tetiklendiği zamanlar, Şubat sonu yine Trump'ın çok ciddi anlamda zorlandığı bu Epstein davalarıyla alakalı olarak hemen akabinde bu savaşın başlıyor olması aslında çok düşündürücü. Bazı Planlı bir hareket. Tabii ki bazı şeylerin üstünün örtülmesi, bazı konuların farklı alanlara saptırılması, ama ben 2 yıldır aynı şeyi söylüyorum. 2025 ve 2026 yılı gizli, saklı hiçbir şey kalmayacak. Bak bunu senin programında da söylemiştim. Bu çıkacak. Yani artık insanlığın farklı bir realiteye geçebilmesi için gerçeklerin ortada olması lazım. Orta Doğu'nun durumuna ne diyorsun? Ben Orta Doğu'nun daha da karışacağını düşünüyorum. Yani daha henüz tam anlamıyla tam teşekküllü bir savaş halinde değiliz. Evet, göstergeler var ama hani 2028 yılı bu anlamda Birinci Dünya Savaşı'na ve İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda aynı gezegen konfigürasyonları devreye giriyor mu diye gördüğümüzde 2028 yılını biraz tehlikeli görüyorum. O yüzden o yıllara gidene kadarki dönem hani mümkün olduğunca bize tabii ki şu da çok kötü, söylerken bir an durdurdum kendimi, işte terazi burcu bu. Hani bize sıçramasın diyoruz ama şu an gerçekten adaletsiz bir şekilde o bombardımana yıllarca maruz kalan, yani kimse Gazze'yi konuşmuyor şu an. Ne olduğunu bilmiyoruz oradaki çocuklara ve insanlara. Hani bunları da biliyorum. Ama hani 2028 yılı birçok şeyin göstergesi olacak. 2028, 2029, 2030 aslında yine sevgili Kristin Skinner gelmişti, finansal astrolog, o da dünyaca ünlü. 2028 ve 2030 yıllarına Türkiye için hani baktığında finansal yönden biraz sıkıntılı zamanlar olduğunu söylemişti. Onu da anmadan geçmeyelim. Yani 2030'a kadar aslında dayan yüreğim olacak. Evet. Yani yine dayanıyoruz ya Seher, bir şekilde gidiyor yani. Hani o kadar da değil. Tabii biz böyle hep görünür bir şeyleri söylediğimiz için çok olumsuz konuşuyor gibi de oluyoruz. Ama mesela Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi Türkiye'de de bazı şeyleri, eğitim sisteminden tut, her tür altyapı, iletişim alanları, bunları değiştirme fırsatı da verecek bizlere. Yani artık dil kimse için sorun olmayacak, sorun olmaktan çıkacak. Zaten eğitim tamamen farklı bir şeye gidince. O yüzden hani olumlu taraflara odaklanmakta fayda var diyelim. Peki, şimdi tamam, sıkıştırmayayım. Sıkıştırmayayım. Az sonra ekonomi bölümüne gireceğiz ama burçlara girmeden önce sağlık konusunu konuştuk. Dünya ve Türkiye'deki durumu konuştuk arkadaşlar. Nisan ve sonrasına, hatta birçok programa katıldın. Yani ben aylardır 2025'in ortasından beri bir kere galiba gelebildi ama gerçekten çok yoğun olduğu için gönül koymadık hep beraber. Hiçbir yerde söylemediğin, burada atabileceğin her konuda bir başlık dersen bize özel bir şey olsun. Ha, buraya özel. Ha, böyle bir anda başlık dersen. Hani İçinden buraya gelir. Ha, bir anda dur bir bekleyelim onu o zaman yani. Bir bakalım bize ne özel bir olacak. şey olacak. Belki ilişkilerde, belki ekonomide, belki sağlıkta 2026 için yani bütün ayları kapsayan bir şey istedim. Bakalım ne çıkacak, biz de merak ediyoruz ama hani söylemediğim bir cümle diyeyim, başlık demeyeyim de Anlıyorum. ya ben bunu da şurada unuttum söylemeyi dediğin aklına gelirse ne olur bizimle paylaş. Ama bahar 20-21 Mart ve sonrası artık bahar gelsin. İçimiz, çünkü mevsimler de değişti Hande. Ya iklime baktığın zaman yaz kurak mı geçer? Kar Çok yağdı kurak birçok, geçen hafta burada iyiydi, karşı tarafta farklıydı. Bir yerde yağmur yağdı. Bir tarafta kar yağdı. Bu böyle gidecek mi? Biraz bence evet, yani Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Yani Uranüs Boğa'da toprağın yapısını değiştirdi. Boğa Burcu Earth dediğimiz dünya ile bağlantılı bir burçtur. 5 duyuyu temsil eder. Yeme, içme, koklama, dokunma, görme gibi. Aynı zamanda tarım, ziraat, çiftçilik ve para sistemleri Boğa Burcu ile bağlantılı. 2018 yılından bu yana Uranüs dediğimiz gezegen aslında değiştiren, dönüştüren, beklenmedik devrimler ve inovasyonlar getiren Uranüs Boğa Burcu'ndaydı. O yüzden de eski yediğimiz tatlar kalmadı.
eskisi gibi dokunamadık. Bak pandemi tam Tabii. Uranüs Boğa'ya geçer geçmez patladı. Ben hep şunu düşünüyordum pandemi zamanı. Uranüs Boğa'ya ne zaman geçmiş diye baktığımızda 2. Dünya Savaşı'nı görüyoruz. Çok büyük bir katliam var orada. Bir soykırım ve o insanlar birbirlerine dokunamamışlar, birbirlerini görememişler. Ne olabilir diye düşündüğüm noktada hiç aklıma hani salgın olabilir diyoruz ama pandemi gibi bir şey yaşamadığımız Yani, için tabii. böyle bir şey bilemezdik ki aynısı gerçekleşti. Şimdi Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler Burcu hava elementidir. Hava değişecek. Hava değişiyor. Yani Ters hava köşe sistemleri değişiyor. Bütün iklim değişecek. Yani önümüzdeki 7 yıl boyunca iklimsel olarak çok başka fırtınalar, tornadolar, Allah Allah bu kadar şehir içerisinde yıllarca biz böyle bir şey yaşamadık tarzında birçok doğal afet görme potansiyelimiz var. Bunu aslında etkilerini ne zaman gördük? İlk geçişini yaz aylarında gördük. Temmuz ve Ağustos Biz ayları. tsunami bilmezdik kendi vatanımızda değil mi? O bile. Evet. Temmuz ve Ağustos aylarına bir bakın. Neler yaşandı? Hakikaten o dönem olmayacak işler başımızdaydı. Yine Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi bunu kesinlikle tetikleyecek. Evet ama umudumuzu kaybetmiyoruz arkadaşlar. 17 Nisan Koç yeni ayında etkilenen burçlar. Hangi burçlar kriz, hangileri o krizden çıkabilecek? Hadi buyurun burçlara geçelim ama orada notum varsa onları da unuttuğumuz. Arada ben sorular soruyorum, kafanı karıştırıyorum ama. Yo hayır. Bu sene çok sıcak geçecek. Bunu söyleyelim. O yüzden kuraklık var. Yangınlara dikkat etmemiz gerekiyor ve eğer yağmur yağacaksa da bu yağmurlar normal yağmurlar değil. Tam tersi sel felaketleri şeklinde olabilir ki zaten bunları yaşıyoruz. Bunları göreceğimiz etkiler. Bence en çok enflasyonu konuşacağız yaz aylarında ve enflasyonun artacağına dair çok önemli göstergeler özellikle Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları yani 3. çeyrekte. Bir de özellikle finansal astrolojide Uranüs'ün kuzey-güney ay düğümleriyle olan bağlantıları özellikle finans alanında çok önemli değişimleri de faiz oranlarında önemli değişimleri de karşımıza getirebilir. Yani şimdiye kadar verilmiş yani faiz indirimleri uygulanan birçok yerde faiz indirimi yerine yükselmesi söz konusu olacak enflasyonla mücadele adına. Yani bence önümüzdeki süreçte tüm dünyayı bekleyen bir stagflasyon süreci Kriz var. var. Dünya sadece Türkiye olarak görmeyelim. Madem ekonomiye girdik oradan devam edersek hem yatırım anlamında tabii ki tavsiye değil. Bunu bir kez daha söyleyelim. Elinde birikmiş parası var. Bunu değerlendirmek istiyor. Toprağa mı yatırsın, dövize mi yatırsın, altına mı, gümüşe mi? Ev fiyatlarına bakıyorsun uçmuş ama satış yok bir taraftan da. Kira aynı şekilde. Birçok yerde kiralar, hani boş daireler var. Şimdi Jüpiter Yengeç Burcu'nda gayrimenkul sektörü Gayrimenkul, evet. aslında değerlendi ve değerlenmeye devam ediyor. Ama Jüpiter Yengeç'i bırakacak 30 Haziran'dan sonra. Ve biz 30 bir Haziran. resesyondan, bir stagflasyondan bahsedersek eğer 2028 yılına kadar konut fiyatlarında belki Türkiye'de olmasa bile genel itibariyle hani finansın yapısına baktığında düşüyor olması gerekiyor. Evet, yükseliyor. Ama bence eskisi kadar insanların rağbet etmediği bir alan olarak karşımıza gelecek Hep uzun arsa vadede. ve toprak deniyor ama sen ne diyorsun? Bence her zaman için, her zaman arazi, arsa, Arazi mi? küçücük bir yer. Hep onu derim ben. Bir küçücük bir yerin olsun. Orada bir hani bir çatı gibi üstüne bir çadır kurarsın. Bir prefabrik bir şey yaparsın ama senin olur. Senin. Kocaman bu şehirlerde Allah korusun bir felaket olsa Allah hepimiz korusun. nasıl kaçacağız? Ne yapacağız? Nasıl Bir sığınacak ulaşılacak? yerin olsun diyorsun. Tabii. O yüzden hani bunu bu şekilde hani eklemiş olalım. Altın, gümüş, euro, dolar dersek. Şimdi ben kesinlikle bunu söyledim ve arkasında duruyorum. Şimdi herkes tabii savaş çıkarsa hemen altın değerlenecek, gümüş çok ekstra değerlenecek vesaire diye düşündü. Çok Ama haklılar. düştü. Düştü çünkü burada hesaba katmadıkları Hürmüz Boğazı'nda ve petrol fiyatlarındaki etkiydi. Çünkü Türkiye, sadece Türkiye'de dünyada petrodolar sistemi hakim. Şimdi bu petrodolar sisteminde bir değişime doğru gidiyoruz aslında. O yüzden de ben Amerika'nın uzun vadeli baktığımızda borçlarının tıpkı diğer ülkeler gibi çok olduğunu düşünüyorum. O yüzden dolar bazlı olarak doların değerlenmesi onların işine gelmeyecektir diye düşünüyorum. Ama hala petrol fiyatlarındaki artış yükselecektir. O zaman size özel bunu söylemiş olayım. 28 Ağustos'ta bir tutulma var.
Bu tutulma ve sonrası özellikle hem kendi ülkemizde bir devalüasyon etkisine karşı dikkatli olmakta fayda olabilir. Hem de bu 28 Ağustos'taki tutulma petrol fiyatlarını aşağıya çekecek. Öyle bir tutulma gerçekleşecek. Dolayısıyla altın Ben uzun vadede 2026 yılında kesinlikle ve kesinlikle gümüşün rallisini Haziran ayında bekliyorum zaten. İkinci bir gümüş. ralliyi bekliyoruz biz. Çünkü 2026 yılının ilk yarısında da gümüşte çok ciddi, haritasında ciddi emareler var. Ve altın yine 2026'nın bence... sonuna kadar ne olur tahmini? Tabii bunu söylemek Yok, o öyle hiçbir şey Olmaz hiçbir mı? yerde söylemedim. Hani şu kadar dolar. ekonomistler diyor ama Yok ama sana- biz hani onu söylersek artık iyice zaten hani bir şey söylüyoruz. üstüne yapıştı zaten ekonomi. Hayır, bir şey söylüyoruz arkasından Hande Hanım onu söylemiştiniz öyle de böyle de vesaire diye. Bakır. Bakır. Bak bakır önümüzdeki süreçte hatta bu ayın sonunda bir bakırda bir yükseliş bekleyebiliriz. Mart'ın Sağlık için de sonunda çok bir iyi. Tabii. şey oldu. Bir dönme oldu ama özellikle bakır yılın ikinci yarısıyla beraber Eylül ayından sonraki süreçte bakırı yakından Konuşacağız. takip etsinler. Evet. Bakır, alüminyum, platinyum, paladyum. Valla hani küçük küçük ufak ufak ellerine geçince uzun vadeli düşünsünler ama yani şimdi Tabii. Al sat gibi değil de o kumara giriyor. alın Çünkü ve unutun. şunu da söyleyelim. Bunların hiçbirini bu kadar ayrıntılı söylemedik hiçbir yerde. 28 Temmuz'da Jüpiter ve Plüton Kuzey Güney Ay düğümleri Kova burcuna geçecek. İş hacmi biraz daha azalmaya başladığı bir döneme giriyor. Daralmaya başladığı bir döneme giriyor 1,5 yıl boyunca. Ama zamanını hatırlamaya çalışıyorum. Ya 24 Temmuz'du ya 18 Temmuz civarı. Jüpiter ve Plüto karşı karşıya kalacaklar. Bu kumarbazın laneti olarak geçer. Oo. O yüzden borsada yatırım yapanlar, işte açıktan özellikle bu işte yatırım yapanlar ve ciddi anlamda düşünmeden risk alarak işlerini büyütmeye çalışanlar Temmuz ayına dikkat etsinler. En azından hani bir finansal astrolog aslında böyle faydalı olabilir kişiye. Bu da bizim programa özel olsun. Kriptolar için. Kriptolar konusu çok ilginç gerçekten. Evet. Yani kriptolar uzun vadeli toparlayacaklarını düşünüyorum ki toparlamaya başladı zaten yani bir noktada. Yılın ikinci yarısı daha çok Eylül'den sonraki dönem kriptolara yükselecek. evet gözümüzü çevirebiliriz. Yine Mayıs ayı da önemli. Bunu da altını çizelim. Mayıs'ın sonuna doğru. Evet, bunu hiçbir yerde söylemediği için bize özel oldu. Şimdi burçlara geçeceğiz. Levent, ilginç sorular varsa onları alalım lütfen. Çünkü yarım saati böyle keyifle hatta 40 dakikayı geçirdik ama tabii heyecanla bekliyorsunuz. Yeni ay 17 Nisan Koç yeni ayı ve sonrasında burçları nasıl etkiliyor? Buyurun Hande Kazanova sizlerle efendim. Şimdi hemen Koç burcuyla başlayalım. Şimdi Koç için önemli bir yeni ay bu. Neden önemli? Çünkü onların yeni ayı. Onların Her bir yeni burcun bir yeni ayı vardır. Mesela bir sonraki 16 Mayıs'ta Boğa burcu için bir yeni ay olacak. Ama bu Koç burcunun yeni ayı. İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, eğrisiyle. Sana Koçların- tercih verseler ister misin Koç burcu olmak ya da hangi burcu olmak istersin bu dönem? Bu dönem. Evet. Bu dönem mi Evet. diyorsun? Valla bu dönem önümüzdeki sürece baktığımızda aslan olmak isterim. Yay burcu ve aslan burcu olmak isterim. Çünkü ateş elementlerinin parlayacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Satürn'den, Neptün'den güzel açılar alacağız. Koç istemezdim çünkü Satürn ve Neptün Koç'un üzerinde tepinecekler bir yandan. Evet, Koç'a çok güzel fırsatlar verecekler ama bir yandan da Koç'a böyle yapacaklar. Hadi gel bakalım bir hizaya girmen lazım. ders ya. Hani güzelsin ama bir yakana eğrilmiş, bir yakayı düzelt vesaire diye bir ara ara kendini gösterecek yani sevgili Koçlara. Ben Koçlarda hep şunu görüyorum. Son birkaç yıldan bu yana çok cesur bir yapıları var Koçların. O sevdiğim tarafı o. Çocuksu bir tarafları var. Evet. O çocuksuluktan Hiç o büyümüyorlar. büyümüyorlar. Ama o çocuksu yapılarından bir eser kalmadı son zamanlarda. Eskisinden daha Olgunlaştılar. fazla düşünerek hareket etmek durumunda kaldılar. Aslında bu Satürn geçişleri bunu gösterdi sevgili Koçlara. Şimdi hayatlarını yeniden kuruyorlar. Harekete geçsinler, liderlik etsinler, net kararlar alsınlar. Bu net kararlar eğer kendi fiziki özelliklerini de işin içerisine katarlarsa, yani bir işe başladılar ama sabah 6'da kalkmaları gerekiyor ve her zamankinden daha fazla çalışmaları gerekiyor. İşte bunu yaparlarsa
onları kimse tutamaz. Öyle bir yeni ay olacak. Disiplin şart onlara. Disiplin şart. Bir de Satürn ve Mars için sağlık dedik. O yüzden de birinci evleri sağlık alanı olduğu için sağlıklarına ekstra özen göstersinler. Bence önümüzdeki dönem 2026 yılında en çok akıl sağlığımızı korumamız gerekiyor. Evet. O yüzden de hani bu dönem onları iyi harekete geçirecek, onlara çok faydalı olacak insanlarla görüşmek daha hoşlarına gidebilir. İlişkilerden çok fazla beklenti içerisine girmesinler. Çünkü şu an birileriyle ilişki kurabilecekleri bir zaman diliminde değiller. Hangi Kendileriyle zaman? ilişki halindeler şu an. Hangi doğru zaman ne? Doğru zaman Mayıs ayı. Mayıs ayından sonraki dönem hayatın tadını tuzunu daha çok çıkartacakları bir dönem. Şu an strateji yapma, hayatlarının yönünü belirleme, harekete geçme ve bir şeyleri başlatma enerjisiyle dolu onlar için ve sağlıklarını önemsemeleri gerekiyor. Bu kadar net. Evet. Çünkü birçok gezegende birinci evlerinde. Mesela para kazanma yetileri çok yüksek. O zaman hemen şunu söyleyelim. Burada hemen hatırlamıyorum ama şuradan hemen yapabilirim. 24 Nisan civarı ellerine güzel bir para geçebilir. Büyük fırsatlar içinde olacaklar bu dönemde. Kazançları artabilir. Para konularına daha fazla kendini kaptıracaklar. Bir de emlak, alım, satım gibi işleri varsa yaz aylarına kadarki dönemde en şanslı burç olarak karşımıza çıkıyor sevgili koçlar. O yüzden hani ben derim ki Mayıs sonuna ve Haziran başına denk getirmeye özen göstersinler. Onları çok daha iyi hissetmelerini sağlayacak. Uranüs para evlerinden çıkıyor. Rahatlıyorlar. Daha rahat. İnişler çıkışlar artık yakın çevre alanlarına geçiyor. Bu da şu demek, yakın çevreleriyle olan ilişkileri değişmeye başlayacak. Ama onları destekleyen ilişkiler içerisine girme potansiyelini de arttırabilir. Mesela hiç şimdiye kadar girmedikleri bir işi kurabilirler, yapabilirler. Yani daha Nisan tedbirli oldu ama sonrasında daha mantıklı hareket edin. Kesinlikle, yani burası sosyal medya alanı, burası veri alanı, data alanı, hani aynı zamanda yapay zeka alanı, buraya Uranüs giriyor. Yani çok açılacak algıları ve bu alanlara yatırım yapanlar büyük kazanacak. Hadi koçlar iyisiniz. Bence evet. Daha tedbirli, Nisan'da biraz daha stabil durmakta fayda var. Aynen. Boğalar bu ay, yani Süslü boğalar. 20 Nisan'a kadarki dönem her şey 12. evlerinde, yani kadersel alanlarında. Şu an hiçbir şey onlar için belirli değil. Hiçbir şey onlar için yazılmış değil. Yönlerini bilemiyorlar, bulamıyorlar. Bazen kaybolmuş gibi hissediyorlar. Bazen korkularıyla yüzleşiyorlar. Bu ara araftalar. Bu aralar araftalar. Buna dikkat edecekler. Güneş Boğa burcuna geçer geçmez sağlıklarını önemsemeye başlayacaklar. Her ne kadar daha henüz harekete geçmemeleri gereken bir dönem olsa bile mesela ne yapabilirler bu dönemde? Yine de kendilerine olan güvenlerinin arttığı bir dönem olacak. Mesela sosyalleşebilirler. Biraz daha insan içerisine karışabilirler. Bir de bu dönem biraz da böyle gizli saklı ilişkilerin peşinde koşmaya da yatkın olacaklar gibi. Böyle bir işe kalkışırlarsa hesaplarını iyi yapsınlar. Çünkü sonu hüsran olabilir. Kaçamak yapmayın. Kaçamak yapmayın. Hani sevdiklerinizi üzmeyin. Ha hiçbir şey yoktur da böyle hani kimseye çaktırmadan böyle bir şeylerin içinde olayım derseniz de olayların görünür olacağı zamana doğru gidiyorsunuz. Başka şekilde algılanabilir her şey. O yüzden yakınlarınızı üzmeyin sevgili O boğalar. riske girmeye değmez arkadaşlar. Hiçbir şey için. Yani Bak biz ne güzel anlaştık. dikkat edin. Bir de Uranüs Boğa burcundaydı. 2018 yılından bu yana aslında hayatları ve kariyerleriyle ilgili, hayat amaçları, hedefleri, kariyerleriyle ilgili konularda iniş ve çıkışlar yaşadılar. Ne istediklerini zaman zaman bildiler, zaman zaman hayat onları yola getirmeye çalıştı. Bak sen bu yöne gitmeye çalışıyorsun ama senin bu yöne gitmen gerekiyordu dedi. Şimdi artık Uranüs 26 Nisan'la beraber buradan çıkıyor ve para evlerine giriyor. Bu da şu demek, hiç merak etmesinler, para iniş çıkışları getirir Uranüs ama İkizler Burcu konularında eğer mesela dediğim gibi yapay zekaya, teknolojiye, elektrik, elektroniğe ya da veriye, dataya, bilgiye daha fazla özen gösteriyorlarsa, alım satım işi yapıyorlarsa, online belki pazarlar varsa, oralarda satış yapıyorlarsa buralarda hızlı gelirlerde kazanma potansiyelleri yüksek. Özellikle mesela bu anlamda Temmuz ayına dikkat etsinler. Para gelirse de haber versinler. Yani birlikte yiyelim. Bak siz demiştiniz desinler yani bir değil mi? Tabii tabii. Boğa burcu sen anlatırken yakınlarımı düşünüyorum. Evet bir boğa burcu bir
Arkadaşımız Perihan'a selam olsun, kalp krizi geçirdi. O dönem, senin söylediğin dönemlerde işle ilgili sıkıntılar yaşadı, isyanlar etti. Şimdi yavaş yavaş toparlama dönemine giriyor. Aynı şeyleri yaşadı söylediklerini. Uranüs çok önemlidir. Uranüs döngüleri çok önemlidir. Yani Uranüs geçişleri çok önemlidir. 42 yaşımıza denk gelir. 42-44 yaş arası bizi izleyenler. Uranüs karşıtlığı yaşarız bu dönemlerde. Hatta eskiler hani 40 yaşından sonra azanı teneşir paklar demişler. Genelde erkeklerin ya ben hayatım hep böyle mi geçecek diye sorguladıkları, kadınlarınsa ya ben saçımı süpürge ettim, şunu yaptım, bunu yaptım, kendim için hiçbir şey Elde yapmadım, ne var dedikleri. elimde ne var dedikleri bir zamanı temsil eder. O yüzden ben Uranüs geçişlerini her zaman çok büyük uyanışlar geçişi olarak Sorgulama ve görmüşümdür. uyanış. Evet. Çok doğru ya. Evet. Ben program öncesi de Hande ile konuştum. Ya 1000 yıldır diyorum seninle program yapıyorum. Birçok konuklarımla program. Tabii birçoğunu unutuyorsun. Ne dediler diye çevrem sorunca da açın programı izleyin diyorum. Ama yaşayınca evet, gökyüzü bu kadar mı etkili dedirtti bana yani. Son zamanlarda özellikle. Evet, çok etkili. Yani. Ama şunu da unutmasınlar. O etkili diye hayatımız, yani onların iradesi yok. Bizim irademiz Bir de var. yaşanması gereken yaşanıyor. Bu dibe batmak, hayatın içinde gülmek var, ağlamak var, dibe vurmak var, sıçramak var. Hep mutlu olursak da son şey yok bunun da. Amacın kalmıyor ki. Değil mi? Baktığın zaman evet Öyle bir tamam mutlusun, sonuç. Öyle bir şey Mutsuzluk yok. da var. İşte bunlar Gülmek hep de var, ağlamak kişisel da var. gelişimcilerin Evet. bize zamanında hep yüklediği Yani şeyler. tamam hep yani mutlu, hep mutlu, o da sıkıcı. sıkıcı. Bir Ya de her amacın şeyi kalmıyor. manifestliyoruz ya şu an. Hani. Evet ya, baktığın zaman çok doğru. Boğalar dikkat edin, ama kaçamaklar da yapmayın. Evet. Yoksa Evet, ortaya ya çıkar her şey, ay söyleyeyim. sonu ailesel konular, kariyerleriyle ilgili konularda bir ufak bir krizleri olacak. Yani boğaları krizli bir dönem. Ama dediğim gibi Güneş boğaya geçtikten sonra 20 Nisan'dan sonraki dönem birazcık daha rahat. Esasen Mayıs'ı beklemeleri gerekiyor ki yeni bir girişime başlasınlar. Şu an boğaların hiçbir şeyi başlatmaması gereken bir dönem. Mayıs herkes için Takkiyi genel önüne alıp düşünme. düşünmesi gerekiyor. Bir yıl boyunca ne yaptım? Hepimizin belirli aylar, genelde doğum günümüzden bir ay önce bunu yapmamız gerekir. Öyle mi? Şimdi boğaların da bir ay öncesi Nisan işte. Nisan. Yani ben bu yıl neyi başarmak istiyordum? Neyi başardım? Ne oldu? Neyi ne öteledim? yaşadım? Neyi öteledim? Bunu yaparsak işte o zaman bizi neyin mutlu edip etmediğini çok daha görebiliriz. Kendimizle yüzleşmeyi çok sevmiyoruz galiba. Hep Biz hiç. altına attıklarımızda bu dönem ortaya çıkacak. Kesinlikle. Öyle bir dönemdeyiz. 17 Nisan Koç yeni ayını konuşuyoruz. Burçları nasıl etkiliyor arkadaşlar, bunları konuşuyoruz. O yüzden yeni açtıysanız Hande Kazanova ne anlatıyor derseniz sizleri, yani burçları ve hayatınızı anlatıyor. Boğadan sonra İkizler. ikizler. Şimdi ikizler için tamamen çevrelerini değiştirdikleri, yeni ortamlara aktıkları ya da burada sıkıntı ve problemler yaşadıkları bir yeni ay. Yani bir yandan işle ilgili konularda gelir konusu hızlı. Yani gelirle ilgili konularda belki kafalarında böyle hayal ettikleri, planladıkları bazı durumlar olabilir. Yani patronlarına sordukları, beklentileri yüksek oldukları bir dönem olabilir. Bunları halledecekleri bir süreçte olacaklar ama bazı noktalarda elleri kolları bağlı gibi hissedecekler. Arkadaşlık ilişkilerini ve sosyal çevrelerini gözden geçirmeleri gereken bir dönem. Eğer bir değişim yapmayı düşünüyorlarsa işleriyle ilgili, hayatlarıyla ilgili ya da bir muhit değişikliği yapmayı düşünüyorlarsa bu yeni ay planlı olmak şartıyla ve verdikleri kararın sorumluluğunu almak şartıyla onları destekleyen bir yeni ay olacak. Bunu hemen söyleyelim. Sen anlatırken hep diyorum ya, yakınlarımdan test ediyorum seni değil gökyüzünü. Ne haddimeyse. Ama benim abim ikizler burcu, hep böyle geldiğinizde ya iki ruhludur deniyor genellikle. Ya diyordum iki ruhlu falan değiller. Ama geçen geldiğinde dedim ki abi ben seni hep savunuyordum. Evet, senin iki tane ruhun var. Bir anda değişen. Ama dedim yani ben özür diliyorum bütün konuklarımdan. Hayatları değişti. Dayandı taşınma işine. Şehir değiştirdi. Daha yeni. Yeni değil mi? Tabii. Şimdi esas buralarda Konfor alanından çıktı artık. konfor alanı, bir de gittiği yerde de çok başka şeylerle karşılaşacak. Evet. Mesela yeni insanlarla tanışabilir, yeni ortamlar kurabilir. Tam o dönemde. Tam o dönemde. Evet. Aslında çok güzel bir yeni ay İkizler Burcu için. Mesela dahil oldukları partidir. Burası aynı zamanda 11. ev partilerdir. Mesela hepimizin bir görüşü var. Dahil olduğumuz dernekler, kulüpler, STK'lar, partiler
Nereye ait olmak istiyoruz? Aslında bu sorunun cevabını aradıkları bir dönemde sevgili ikizler. Bunu bulacaklar bu yeni ay ile beraber. Bir de Uranüs ikizler burcunda, zaten ikizler diyor ki 26 Nisan'daki bu değişim, canım benim, yani artık değişim kapıda geldi. Tatlım, değiş artık. Değiş. Tabii. Yani sen artık bakışın aynı olmayacak. Sağlığa, tipine, görüntüne, hayatına, bütün her şey yavaş yavaş değişecek diyor. Ve bütün bunları da yavaş yavaş ele alacak sevgili ikizler. İkizler Burcu'nda Uranüs'ün iyi çalışmasının bir sebebi var. Çünkü İkizler Burcu adapte olması çok rahat bir burçtur. Her konuya adapte olabilir. Ve Uranüs gibi değişken bir gezegen sonuçta İkizler Burcu'nda iyi çalışıyor hayatım. O yüzden İyi dönem yani. iyi dönem. Yani bilgiyi daha fazla hayatlarına alacakları ve bu bilgiyle beraber hayatlarını değiştirecekleri bir dönemdeler sevgili ikizler ve yükselen ikizler. İyi ki taşınmışım, iyi ki değişmişim diyecekleri bir dönem. Her Çok şey net, güzel. çok Süper. net. Ve inanılmaz derecede aydınlanmalar yaşayacaklar. Yani diyecekler ki aha, şimdiye kadar hiç fark etmemişim, olayın ardında bu varmış. Vay be, şu an bütün resmi görüyorum diyecekler. Diyenler yorum bıraksınlar. Evet, evet. Başladı çünkü bu etki. Geçen Ben- sene yaz ayları Hani itibariyle. programda yorum yapıyorum hani diyorsun özelimi artık hepiniz biliyorsunuz ailede kim var kim yok. Nasıl burada yapıyorsam siz de bu programın altına yorumlar ve sorularınızı da yazın ki oradan da biz sonradan bakıyoruz ve bu programın tekrarı var. Şu an canlı yayındayız ama tekrarını dönüp dönüp seyredin. Çünkü bu 17 Nisan ve sonrasını etkileyen, değil mi? Tabii sonraki yani 16 Mayıs'a kadarki bir aylık süreci anlatıyoruz Süreci aslında. anlatıyoruz. Evet. 16 Mayıs'a kadar bizi nasıl etkiliyor bunları konuşuyoruz. Evet, ikizlerden sonra İkizlerden sonra yengeçe geçeceğiz. yengeç. İkizlerde unuttuğumuz bir şey var mıdır? İkizlerde Kızmasınlar. unuttuğumuz şöyle bir şey olabilir. Mesela evli olanlar yani partnerlerinin, eşlerinin akraba ve kardeşleri, onların çocuklarıyla olan ilişkilerinde büyük değişimler fark edecekler. Fark edecekler. Evet. Yani bu 7 yıl aslında uzaktaki akrabaların ya da eş tarafından hayatımızda olan akrabaların çocuklarıyla ve özel hayatlarıyla ilgili ilişkilerinde bazı değişiklikler devreye girebilir. Bunu da bir not olarak alsınlar bakalım. Bakalım bunun ne çıkacak. nasıl olduğunu görecekler. Şimdi yengeçler şanslı bir dönemdeler ama genel itibariyle yengeç burcu bana kızmasın, ağlamayı seviyorlar. Hatta biz şey deriz, yani iyi olsa bile artık o kadar bazen ağlamaya Oradan alışmıştır besleniyor. ki oradan besleniyor. Biraz arabesk bir tarafı var. Arabesk demeyelim, daha doğrusu arabesk ruhlu diyelim. Hani yengeçlere. Şimdi Jüpiter yengeçte ne olursa olsun hayatlarıyla ilgili konularda müthiş fırsatlar var. Ha, bu fırsatları görememiş olabilirler. Bulundukları konum buna bir şekilde bunu göstermemiş olabilir. Hiç önemli değil. Onlar şu an bunun farkında değiller. Bu bir tohum ekme dönemi. Sadece içlerini iyi tutsunlar. Ne istediklerini güzel bir şekilde belirlesinler. Pozitif olmaya özen düşünsünler. göstersinler. Yani iki tane alternatif var. Ya bu işi yapacak, ya bu deveyi güdecek, ya bu diyardan gidecek. Yani buna karar versinler. Ve bu özellikle tam da tepe noktasında oluşan bu yeni ay meslek hayatları, meslek seçimleri, kariyerleri, iş hayatları ile ilgili konularda önemli mevzuları karşılarına getirecek. Yani bu işten Fırsat mı yani bu? fırsat tabii ki. Nasıl değerlendireceğini? Başlatmak istedikleri bir şey varsa başlatabilirler. Yeni bir projeye başlayabilirler. Yeni bir işe başvuruda bulunabilirler. Ya da kariyerlerinde ya ben tamamen her şeyi siliyorum. Yeni bir atılım yapmak istiyorum ya da yeni bir işe girişimde bulunacağım diyebilirler. Ama bütün bunları nasıl yapacaklar? Ölçerek, biçerek, tartarak, yani sorumluluk alarak yapmaya da özen gösterecekler. Burası aynı zamanda statü alanıdır. Yani evlilik gibi statü değiştiren konular, evlilikleriyle ilgili konularda da bu ay önemli bazı kararlar almak durumunda kalacaklar. Yani bir şey tamamlanabilir. Ya tamam ya devam konuları devrede olacak sevgili yengeçlerin hayatına. Sadece şunu söyleyebilirim, sonra bana tabii kızmasınlar. Yani ne karar verirlerse versinler bu karar onların lehine. Bu kadar net. Yani ayrılıyorlarsa da lehine. İyi de kötü de kendi açılarından aslında bu Sadece hayırlarına. bilmiyorlar, şu an algılayamıyorlar, şu an görmüyorlar. Ama sonrasında ya bir gün inşallah Hande Hanım demişti ve ben o dönemler anlamamıştım diye bana bulsunlar, yazsınlar. Gerçekten Evet, öyle. yazın bu programın altına da Hande Kazanova'nın kendi sayfasına da magazin noterinde böyle demişti. Evet, bunu yaşadım. Evet.
diye yazsınlar. Bir de bu aralar çevreleri çok hareketli. Yani arkadaşlıklarından yana şansları ve fırsatları çok yüksek. Yine önemli insanlarla bir araya gelecekleri bir döneme doğru gidiyorlar. Uranüs onların 12. ev dediğimiz kadersel bir alanına geçiyor. Yengeçler alışkanlıklarından tut her şeyi değiştirecekleri bir döneme doğru gidiyorlar. Yeter ki cesur olsunlar. Evet. Yani Çok belki alışkanlıklarını değiştirmez değil mi yengeç? hayır, daha çok güvenli alanda olmayı sever. Yani ilişkide de öyledir. Bir yengeç ilişkide güvende olduğu kişiyi seçer. Duygusal anlamda güvende olduğu kişiyi ama. İlla para olmasına gerek yok. O ya da yüzden hep maddiyat anneci olmasına. derler ya, bu doğru bir şey. Evet, Değil yani mi? ne derler, yuvayı bırakamıyor. Heh, aile Yeni bir içi şeye ve- gidemiyor. Fakat bu Uranüs ikizler yengeçlerin bilinçaltında çok farklı kapılar açacak. Ve şimdiye kadar yüzleşmedikleri konularla yüzleşecekler. Hadi inşallah. Ara ara kutuplaşmalar devreye girecek kendi içlerinde ama sonunda doğru tarafı seçen onlar olacak. Ve önlerindeki dönem birçok yengeçin her tür davranış kalıbını değiştirdiğini göreceğiz. Ve bu onlara çok büyük açılım sağlayacak. Bir de yurt dışı ayağı çok açılacak yengeçlerin. O yüzden yurt dışında yaşamak isteyen, eğitim almak isteyen, eğitimle ilgili konuları başlatmak isteyen yengeçler bu alanda birden fazla alternatife sahip olabilirler. Bu da güzel bir etki. Yani ne karar alırsanız alın, bilin ki en yüksek hayrınıza cesurca davranın diyebiliriz. Ya şu an düşün bak, savaş patladı, bir sürü olay var. İşte Tabii, hepimiz kaos var, her duygusal şey var. olarak iyi hissetmiyoruz ama yengeç ve yükselen yengeçsen Jüpiter senin tarafında. Yani Şans sizden yana. evet, biraz daha bu konuları rahat atlatabilirsin. Belki canın elbette herkes gibi yanıyordur. Ama yine de bunun sana öğreteceği ve bunun içerisinden güllerin doğacağı bir zaman vardır. Anka kuşu gibi. Evet. Değil mi? O yüzden sakın hani şey yapmasınlar. Hani çok zorlanıyorum diyen yengeçlere bile ben şu an diyorum ki gülümseyin. O tatlı yolunuza devam edin. Her şeyin değiştiğini göreceksiniz. Bir de yılın ikinci yarısı, yani 30 Haziran'dan sonra maddi olarak her şeyin karşılığını böyle misli misli alacakları bir dönem. Gelsin coşku. Evet. Canım aslan. Gelsin Canım coşku. aslan. Canım aslan. Şimdi canımız aslan. Evet. Şimdi bu yeni Biz ay. de aslan olmak istiyorduk değil mi bu dönem? Evet, bu dönem ben Bu dönem bana sorarsanız gidişat, aslanım. Jüpiter de aslana geçecek. Satürn, Neptün, Koç'ta aslana üçgenler atacak. Hani Uranüs, Boğa vesaire aslana o kareleri bitmiş oluyor. Bütün Plüto'su, Uranüs'ün, Neptün'ü, Satürn'ü hepsi üçgenler. Yani bir aslan, bir yay olmak isterdim açıkçası. Asılsın Bak, içimizi bayraklar. çektik. Bayraklar, halılar asılsın, yayılsın. Şimdi çok seviyorum bu arada aslanları. Çok kendilerini geliştirecekleri bir dönemdeler. Ve o kadar hani kendilerini adamak istedikleri konu var ki bu ara. Bir de sahnede olmayı seviyorlar değil mi? Evet. Onlar tabii. Gezmek, dolaşmak, öğrenmek, Harcasın. farklı insanlarla bir araya gelmek, para harcamak, bunların hareketlendiği bir dönemdeler. Ama bir şeyler onu durduruyor. Şu an buna gıcık oluyorlar, buna sinir oluyorlar. Ama Ne biraz durduruyor? daha Hangi etki? şöyle, sağlıkla ilgili konular durduruyor olabilir. Aynı zamanda o işin altında, yani onların dışında gelişen konu ve olaylar onları durduruyor olabilir. Dış müdahaleler. Dış müdahaleler. Yani bir yere gitmeyi düşünüyorlar, planlıyorlar. Tam gidecekleri yerde savaş çıktı, gidemiyorlar. Bu da onların canını... Kapıları kapadılar ya da Trump'la tartışmışlar. Kapılar kapandı, kaldılar gibi. Yani bunu bireysel olarak algılamasınlar. Bu dönem gelecek planlarını oluşturdukları, aynı zamanda planlı oldukları süreçte çok rahat hem öğrendikleri hem keşfettikleri hem adım attıkları bir süreç olacak. Hiç merak etmesinler. Gidemiyorlarsa da bunda bir hayır vardır. Böyle düşünsünler. Hayatlarıyla ilgili konularda önemli adımlar var sevgili aslanların hayatında. İnşallah. Bir seyahate gitme potansiyelleri var. Ticari faaliyetleri hız kazanabilir. Bir de kariyerlerinde güzel açılımlar altında olacaklar bu ay genelinde. Hızlı bir işle ilgili bir konu, bir mevzu yine 24 Nisan civarı gündemlerine düşebilir. Bir de Uranüs İkizler Burcu'nda çevreleri değişiyor sevgili aslanların. Çevresel olarak farklı, sıra dışı, değişik, iletişimci, ama bir o kadar da bilgi sahibi insanlarla bir arada olmayı isteyecekler. Hatta iki uca
kayabilirler. Yani şimdiye kadar çok stabil oldukları köşe ilişkiler yapabilirler. konusunda ters Ha. köşe insanlara kapılabilirler bu dönem içerisinde. Uranüs onların sosyal çevre alanlarını tetikleyecek. 2025 de onların yılıydı değil mi, yanlış hatırlamıyorsam? Değildi. Değil miydi? Değildi. 2025 ikizler ve yengeçin yılıydı. İkizler ve yengeçti. Tamam, ben sanki hep aslan gözüme batıyor ya, onlar iyiydi. Değişim yılıydı onlar için galiba. Değişim yılı. Uranüs'ten çok çektiler ve Ha. hala mesela son dönem bir aslansa, yani Ağustos doğumlu bir aslansa şu an Uranüs'ten çatır çatır o kareleri Of. alıyor. Bu da onu mecbur yola sokmaya çalışıyor. Yani diyor ki hizaya gel. Bir değiş. Bir Canım titre benim. kendine gel. Bir titre, bir kendine gel. Kendine gel. Aslanlar da bakma sen çok şey öğrendiler. Yani artık Ne eskisi çektiler gibi ne değiller. çektiler bir dönem, Evet, değil mi? evet, evet, evet. Doğru. Evet. En disiplinli Başak Burcu. Başak ve yükselen Başaklar. Evet. Asistan burç diyorum ben o. Herkesi asiste ediyor. Evet. Dengelemeye çalışıyor. Yorulmadılar mı diye soruyorum ben de Evet. yükselen Başakları ve Başak burçlarına. Şimdi Başak Burcu'nun bu yeni ayı para konularında. Yani ödemeler dengesinde. Demek ki geçtiğimiz aylarda biraz işin ipin ucu kaçtı. Şimdi Toparlama. bu ay toparlama zamanı. Yani ben bunu nasıl toparlayabilirim? Ya da bu konuda ödemelerimle ilgili konuda işte bir kredi mi çekeceğim, birinden borç mu isteyeceğim ya da bir noktada kemerimi mi sıkmam gerekiyor? Cesur adımlar atmam lazım. Ama bunu bilinçli yapmam lazım. İşte bu yeni ay aslında Başak ve yükselen Başaklara bunu gösterecek. Evli olanlar Temkinli olacak. biraz temkinli daha. olacak. Evli olanlar eşlerinin para hanelerinde yaşanması muhtemel bir konuyla uğraşabilirler. Yani işte eşlerinin özellikle para konularında daha sıkı olması, bu dönemi biraz zor atlatması ya da parayla ilgili bir konuda bir teste maruz kalması gibi etkiler devreye girebilir. Bu dönem ruhsal olarak büyük değişim altındalar. Ruhsal anlamda. Evet. Çok zorlanıyorlar. Sorgulama değil mi? Büyük sorgulama. Kendimize Yani- kızıyoruz, sorguluyoruz. Niye bunu böyle yaptık diyoruz. Bir yükselen Başak olarak. Evet. Yani çok fazla kendilerine yüklendikleri bir dönemdeler. Mesela şu an kim sana bir tavsiye ve bir deneyim söylese, bir tavsiyesi, onu bile alacak şeyde değilsin. Çünkü Koç burcu onu almaz. Evet. Bir de o 8. evde buradan böyle vır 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 konuşuyor. Evet ama konuş ben şu an onu hissetmiyorum dersin. O yüzden şu an öğrenme zamanı değil, biraz daha kendi içinde yoğrulma zamanı. Ama bu da geçecek, hiç merak etme yani. Bu da geçer ya. Bu da geçer. Ama bu da güzel bir süreç. Aslında kendini belki ötelediğimiz, sorgulamadığımız içsel anlamda bunları da yapmak gerekiyor. Kesinlikle, Tabii. kesinlikle. Yani mesela ben burada neyi önerirdim Başak ve yükselen Başaklara? Mesela spiritüel bir konu varsa ya da bir manevi tarafını kuvvetlendirecek etkiler varsa çok derine girmeden böyle çok hap bir bilgi şeklinde bu konularla uğraşmaları onlara biraz daha sabrı, biraz daha o şeyi öğretecektir diye düşünüyorum. Hani biraz daha ağır davranmayı öğretecektir diye düşünüyorum. Ama o sıkışmıştık, açılacak. Evet. Hangi Ama dönem daha rahatlayacağız? Hemen bu yeni aydan Bittikten sonraki dönem sonra. Güneş Yine Boğa Mayıs. burcuna geçecek. 21 aslında Ha, ben yakın. sana 17 Nisan, 19, 20, 21 Nisan bütün dünya insanlık için sıkıntılı. Dayanın. 21 Nisan'dan sonraki dönem aslında Başaklar için çok seyahat edecekleri, Oh, hayata inşallah. keyifle bakacakları da bir En dönem sevdiğimiz. olsun. Evet. Leylek havada biz yolda olalım. Ya çok güzel olsun. Abi, bir de şunu da söyleyelim. Hayatlarını değiştiren bir insanla tanışma potansiyelleri var. Kabul ediyoruz. Çok önemli. Sevgiyle. Hayatlarımızı değiştirecek bir insanla. Öyle biri ki bu. Oo, Böyle hani güzel bir şey söyledi. çok güzel bir şey. Hani böyle o sakallı dede gibi böyle gelip tık diye dokunur hayata. Sihirli değnek. Sihirli değnek gibi. Bu parasal Kabul ediyoruz. konularda, ilişkilerde, başka konularda sizin hayatınızı toparlayacak bir etkidir. Arkadaşlar yazın. Hani biz burada konuşurken bütün yükselen Başak ve Başak olan burçlarına altına yazın. Ya gerçekten de 21'inden sonra yazın. Bir gün sonra olabilir. Tabii canım, Değil mi? illa 2 gün olsun. sonra Yani bugün olabilir. Bugün de olabilir. Etkisi altındayız. Yazın onları, merak Bunları ediyoruz. lütfen yazın. Bu çok önemli. Peki burada ne yapacaklar? Koç ya. Mesela böyle insanlar hayatınıza çok girebilir. Birçok alanda var. Biraz Farkına daha mesela varalım. teraziye de ilişkiler mesela. İlişki arayan terazi ve yükselen teraziler varsa mesela bu ilişki karşılarına gelebilir. Ama elimizin tersiyle, yaptıklarımızla, öfkeyle, ani davranarak, sabırsız etkilerle bunu mahvedebiliriz. İşte bunu yapmayalım. Koç bu Farkına demek. varalım. Evet. Ve evet. Çok zor bir şey istiyorum Koç burcu olarak. Yani o yeni ayın enerjisiyle yaptım oldu enerjisini düşün.
Ama ben de diyorum ki ya yaptım oldu değil. Bak Bir yaptım. ona kadar say. Ne güzel oldu. Değil mi? Bak bunu da yaptım, bunu da yaptımı görelim. Hadi Bak bu çok inşallah önemli. güzel bir şey söyledin. Evet, bence çok güzel. Başaklar, o sıkıntılarımızı atlattık. Çok az bir zaman. Belki bugün bile geçmiş olanlar vardır. Onlar da yazsınlar. Bir de yeni çevre oluşturuyor Başak ve yükselen Başaklar. Yani bu çevreler ona fayda sağlayacak çevreler. Bu da önemli. İnşallah. Ve Terazilere en geldik. estetik burç terazi. Şimdi bu yeni ay teraziler için ilişkiler yeni ayı. Ama ilişkilerde cesur oldukları kadar aynı zamanda müdanasız, sabırsız, öfkeyle hareket etmemeyi öğrenmeleri gerekiyor. O yüzden de hayatlarında biri yoksa hayatlarına biri girebilir bu yeni ay ile beraber. Ama bu insanın belki de şimdiye kadar hayatlarına aldıkları insanlardan daha farklı bir yapısı Bambaşka. olabilir. Bambaşka bir yapıda bir insan olabilir. İşte bu insan için sorumlulukları değişecek mi ya da bu sorumluluğu almaya gönüllü olacaklar mı? Aslında terazi burçlarının buna karar vermeleri gerekiyor. Evet. Bu işbirliği içinde olabilir ama. Yani yeni bir işe başlama, bir işbirliği, ortaklık işin içerisine girme. İşte ben Seher'le Hande yeni bir işe başlayacaktır. Beraber ortak bir şey yapacağızdır. Bir program yapacağızdır. Tam dönemi. Tam dönemi. Korkmadan Elimizi girebiliriz. kolumuzu bağlayan noktalar olacaktır. Ama buna dikkat edersen ve sağlam kurarsan altyapısını korkmana gerek yok. Hep bunu demeye çalışıyoruz zaten. Doğru. Olumlu tarafından bakarsak pozitif Evli yaklaşabiliriz. olan teraziler, eşleri mesela bu dönem, yani partnerleri, eşleri sağlıkla ilgili konularda sınanabilirler. Buna dikkat etmeleri gerekecek. Yani kendileri değil, karşı taraf ya da işbirliği oldukları kişiler. Sağlık konusunda Yani dikkat. sen de bir bak bakalım etrafında. Belki buraya geleceksin. Kendinden ziyade burada beraber Tabii. iş yaptığın kişiler özellikle bu dönem biraz sağlıkta ya şey mi kaptık acaba biraz da falan gibi konuşabilirler. Onları durduran enerjiler olacak. Parasal konularda güzel gelişmeler var. Maddi konularda rahatlıyor elleri. Özellikle 24 Nisan civarı güzel bir çözüm karşılarına gelebilir. Bir de bu sene kariyerde en şanslı burç terazi ve yükselen teraziler. O yüzden hani hala bir çabası varsa görünmekle alakalı, kendini ispat etmekle alakalı, işini kurma, büyütmeyle alakalı bence 30 Haziran'a kadar Görünür hiç ama, olacak. evet, durmasınlar ve yollarında ilerlesinler. İnşallah. Terazi ve akrep. Teraziye söyleyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Akrebe geldik. Ha, Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor terazi burcunda 26 Nisan'la beraber. Seyahat etme, eğitim, ticari faaliyetler bunlar değişiyor. Olumlu Daha yönde. farklı. Mesela sosyal medyayı çok daha farklı kullanmaya baş. Tabii ki olumlu. Evet. Çünkü Uranüs ikizlerde, ikizler teraziye ve kova burçlarına yarayacak. Uranüs'ün bu açısı Destekliyor. diğerlerine kare atarken işte terazi burcuna, kovaya üçgenler atacak. O Süper. yüzden çok güzel. Bunu da göreceğiz sevgili terazilerin hayatında. Yani sosyal medyada onlar için yepyeni bir dönem başlıyor. İletişim becerilerini gösterdikleri, biraz daha yapay zekayı kullandıkları, belki de farklı alanlara yöneldikleri ama bunu yaparken çok büyük başarılar elde ettikleri bir döneme gidiyorlar. Evet, son 3-5 burcumuz kaldı arkadaşlar. Evet. Süremizi aştık ama böyle ayrıntılı seviyorsunuz siz. Akrep burcu. Akrep de çok sınandı sanki. Evet. Değil mi? Evet, yani hiç yalan yok. Ya bu Uranüs boğa çok zorladı bütün sabitleri. Çünkü Uranüs değişmeyi, dönüştürmeyi, devrimleri seven bir gezegen. Sabit burçlar değişmeyi sevmiyorlar. Sabit burçlar hangisi? Akrep, Akrep, boğa, boğa, aslan, kova. aslan ve kova. Evet, Tamam. bunlar çok zorlandı. Ama şimdi bu yeni ay diyor ki akrep ve yükselen akrepseniz bu yeni ay sağlıkla ilgili konulara dikkat çekiyor. 2-2 daha 4. Sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gerekiyor. Ya çok çalıştınız ya bir iş kafanızda çok büyüdü ya bir şeyleri bitiremediniz, olmadı, etmedi. Bunlar üzerinizde ekstra strese maruz bıraktı sizi ve beyniniz artık çatlayacak gibi. Yani artık beyinsel olarak Durdu. çok akrep ve yükselen akrepten şunu duyacağız bu dönemde. Tükenmişlik sendromu. Tükendim. Yani ben ne yaparsam yapayım bir türlü olduramıyorum. Ne yaparsam yapayım bir türlü yapamıyorum. Bırakayım Çünkü daha iyi diyorlar. acelecilik yapıyorlar. Nerede? İş hayatlarında.
günlük hayatlarında. Aceleci. O aceleci, o bir an önce işi bitireyim de ondan sonraki hamleye geçeyim tavırlarını bırakmaya ihtiyaçları var. İşte bu yeni ay bununla ilgili konularda onları test edecek. Yine yeni bir işe başlama, yeni bir projeye dahil olma, iş başvurusunda bulunma. Eğer böyle bir istekleri varsa işte bu yeni ay bu isteklerini onların karşısına çok rahat bir şekilde getirebilir. Beraber çalıştıkları insanlarla olan ilişkilerine dikkat etmeleri gereken bir yeni ay olacak. Çünkü onların hayatında yaşanacak bir olumsuzluk. Mesela örnek veriyorum, çocuğu vardır evinde, bakıcısı vardır, bakıcısı hayatını kolaylaştırıyordur. Bakıcısının hasta olması ya da başına bir olay gelmesi o kişinin hayatını felç eder. O da ondan etkileniyor Evet, tabii ki. bu tarz olayların altında bulabilirler kendilerini. Belki sabrı öğretiyor hayat onlara. Evet. Ya da işte bir elemanı vardır, kendi iş yeri vardır. Bu elemanı mesela bu dönem ona yeteri kadar yardımcı olamayacaktır. Onun başına gelen bir durum onun da Etkisi. sıkılmasına neden olacaktır. Bunun gibi etkiler altında olacaklar ama nerede çıkışları sevgili akreplerin? İlişkilerde. Yani ilişkilere odaklansınlar. Bu dönem ilişkiler onları çok daha mutlu edebilir. Farklı insanlarla bir araya gelsinler, partnerleriyle bolca vakit geçirsinler, sıkıntılı durumlarını partnerlerine açmaktan çekinmesinler. Akrep burcu bir de şeydir, kontrolcü bir yapısı vardır. Yani o kontrol ederek anlatır bazı Ketum şeyleri. da bir burçtur. Ketum konuşmuyor, kontrol ediyor. Hani bunları geride bırakmaları ve daha çok sevdikleriyle vakit geçirmeleri gerekiyor. Aslında seyahat, eğitim konularında çok şanslılar yaz aylarına kadarki dönemde. Bir de Uranüs onların para alanlarına giriyor. Bu da şu demek, Uranüs onların ilişki alanlarından çıkıyor ama artık rahat ediyorlar. İlişkilerden yana çok şanslı olacaklar. 8 yıldır akrep ve yükselen akreplerin ilişkilerden yana dikiş tutturamaması ya da var olan ilişkilerinde iniş çıkışlar yaşaması söz konusuydu. Şimdi artık rahatlıyorlar. Para ama evine. para konularında o kadar sıkışmayacaklar Boğa burcunda olduğu gibi. Ama maddi konulara bakış açılarını değiştirmeleri farklı. Mesela belki de bankacılık değil, dijital bankacılığı kullanmak gibi biraz daha işin içerisinde teknolojiyi kullanmaları para konularında, özellikle mesela vergi konuları olabilir. Değişime kredi açık konuları olmakta olabilir. fayda var. Bunlara daha fazla yatırım yapacakları bir dönem. Bir de En tabii değişiyorlar. Değişiyorlar. En sevdiğim burç yay. Ay ben de çok seviyorum. Kovayı da çok seviyorum. Ben yayı da. Ben de kovayı Değil çok mi? seviyorum. Bak kova, yay, işte aslan, koçları da çok severim. Akrebi de seviyorum. Akrebi de çok severim. Tabii. Akrep ama benim canımdır. Akrebi herkes yanlış anlıyor. Doğru. Değil mi? Doğru. Bak benim hiç çok balık yok. Balıklar da beni seviyor ama. Çok balık yok. Balık kim var diye Çok baktım. boğa yok, balık yok. O yani hangi enerjisi o burçlar da seni çekiyor galiba. değil mi? Birbirinizi tabii. çekiyorsunuz. Oğlak çok var mesela benim. Şimdi Evet. oğlağa da geliyoruz. Şimdi Yay. mesela yay ve yükselen yaylara geldiğimizde mesela yaylar için yani bu yeni ay yani zor bir yeni ay mı? Hayır. Bu yeni ay çocuk alanı, bu yeni ay aşk alanı, keyif alanı. Yeni bir alan açılıyor yayların hayatında. Keyif aldıkları bir döneme gidiyorlar. Bir Mis. kere spor yapmak için şahane bir dönem. Kendilerini şekle sokmak için şahane bir dönem. Aynı zamanda çocukları varsa çocuklarıyla beraber ele alacakları belki bir eğitim programı olabilir, bir kurs olabilir, bir seminer olabilir. Yani çok fırsatlı bir süreç içerisinde olacaklar. Bir tek çocuklarının hayatında ya da işte aşık oldukları kişinin sağlığına bu dönem dikkat etmesi gerekebilir. O da dediğim gibi 19, 20, 21 Nisan civarı. Sonraki dönemde zaten hani çok yapılandırdıkları bir dönem olacak hayatı. O yüzden de eğlenceye, keyfe, mutluluğa daha fazla vakit ayıracaklar. Eğlenceli bir süreçteler. Şanslı bir dönem değil mi yaylar için? Süper. Şimdi zor bir etki var Mars ve Satürn kavuşumu ama Kısa. ateş elementinde yaylara üçgen atıyor. Yani şimdi üçgen atan bir şey de çok da zorlamaz onları. Onların hayrına oluyor anlamına geliyor. Tıpkı aslanlarda olduğu İnşallah. gibi. O yüzden de merak etmesinler. Bu dönemi güzel geçirsinler. Biraz yediklerine içtiklerine dikkat etsinler. Bu aralar ipin ucu kaçmış gibi. Zengin yiyecekleri olan düşkünlükleri artabilir. Hani böyle tatlı yiyecekleri vesaireyi sevebilirler. Bir de Sefayı seviyorlar. Doğru. evet, biraz yiyecekler bu aralar. Uranüs onların evlilik alanına giriyor, ilişkiler alanına giriyor. Eğer şimdiye kadar evli değilse sevgili yay ve yükselen yaylar, burada yeni insanlar, farklı, değişik, sıra dışı insanlarla tanışma potansiyelleri var. Evli olanlarsa
birden fazla seçenekle karşılaşabilirler bu dönem evlilik hayatlarında. Mesela yer değişikliği yapmak durumunda kalabilirler. Mesela yakın çevreleri değişebilir bu dönemde. Taşınma ihtimalleri devreye girebilir. Belki de yurt dışına taşınabilirler. Uranüs İkizler Burcu. İkizler Burcu aslında dünya astrolojisinde New York'la bağlantılı, Amerika ile bağlantılı. Uranüs İkizler Burcu'na geçer geçmez aslında en çok oradaki ikilikleri ve oradaki savaşları karşımıza getirecek. Amerika artık eskisi gibi güçlü olmayacak. Bunu zaten birçok insan söylüyor ama biz söylediğimizde bayağı En güçlü ülke öncesiydik. hangisi olacak? Önümüzdeki dönem Çin'in çok Sen de Çin diyorsun. Hindistan ve Çin. Çin ve Hindistan. Bence Hindistan'a oynuyorlar Hindistan'a şu an. herkes İngiltere şaşkın daha çok. bakıyor ama Hindistan ve Çin bence uzun vadede herkes Hindistan ve Pakistan arasında yine bir sıcak dalga özellikle yaz aylarıyla beraber devreye girebilir ama ben önümüzdeki süreçte Çin ve Hindistan'ın Hindistan. birbirleriyle Bu da ciddi tarihe anlamda. geçsin bakalım neler olacak. Aynen. Evet, Oğlak mı? Oğlağa geçelim. Oğlak. Şimdi oğlaklar ev, hane ve yuva ile ilgili konularda yepyeni bir düzene merhaba diyorlar. Yeni bir açılım altındalar. Bu da şu demek yani evle ilgili konularda yeni kararlar. Ben cesur Değişimler. adımlar atıyorum, evimi değiştiriyorum. Yeni bir yer kiralamayı düşünüyorum. Bir yer almayı istiyorum. İnşallah. Arsa, arazi, emlak, gayrimenkul ya da ailevi konularda başı çekeceğim ve önemli bir karar vereceğim anlamına geliyor. Liderlik yapacak. Liderlik yapacak. Özellikle aile yani mesela bu dönem belki baba ile ilgili konularda bir takım sıkıntılar olabilir. Babanın sağlığı, ebeveynlerin sağlığı ile ilgili konularda işte orada belki o liderliği onun çekip alacak. çevirmesi ya da belki de kısa dönemli bir şey sıkıntılı olacağını düşünmüyorum ama o kısa dönemli şey de kendi özelliklerini ön plana çıkartacak bir etki devrede olacaktır diye düşünüyorum. Alışkanlıkların da değiştiği bir süreç. Sadece tabii ebeveynlerin sağlığı değil burası. Aynı zamanda oğlakların kendi alışkanlıkları ve sağlıkları. O yüzden en çok bu etkiye dikkat etsinler. Evde de kazalardan, sakarlıklardan mümkün olduğunca uzak dursunlar. Onu demeyi unuttuk. Koç burcu zaten Bu sakarlık, ara çok kazalar. fazla düşmeler duyuyorum yani kazalar. Olmaz. Gökyüzünün etkisi. Bir önceki kimdeydi? Terazide. Evet. Teraziler, koçlar, oğlaklar, yengeçler dikkat edecekler. Ben geçen sene yaşadım yani. Geçti gitti diyelim. Geçti gitti. Evet. Sende bir şey yok. Başaksın çünkü yükselen başak Şükürler olarak olsun. bakacaksın. Evet. Şimdi oğlaklar çok bunaldı. Ailevi konularda hamleleri var. Evet ama diğer taraftan Venüs Boğa burcunda aşk dolu, keyif dolu bir etki. Aslında oğlak ve yükselen oğlaklar yaz aylarına kadar ikili ilişkiler ve özel hayatlarında çok güzel açılımları var. Yeni bir insana aşık olabilirler. Hayatlarında biri varsa da o insanla da çok güzel ilişkilerini perçinleyebilirler. Aslında oğlaklar için kendi alanlarına döndükleri ama özel hayatlarını onurlandırdıkları ve daha keyif alacakları bir döneme doğru gittiklerini söyleyebilirim. Sadece 17 Nisan, 19, 20, 21 Nisan Dikkat etsin. civarı dikkat etsinler. En çok onlar etkilenebilir. Geldik Kova ve balığımız. Arkadaşlar. Evet, kova ve balık Levent tabii. artık değiştirelim mi bizim bu alt yazıyı? Burçlardayız 17 diye. Oradaysanız Levent beni duyuyorsanız. Evet, şimdi yorumlarda Kova. ne geldi ne gidiyor bilmiyoruz ama Evet. güzel yorum bırakmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlar. Rica ediyoruz. Kova Beğeni ve tuşuna yükselen basın. kovalar aynen öyle. Kibarlık her zaman önemli. Şöyle söyleyeceğim. İletişim işlerinden yana çok fırsatlı bir ay Kova. ve bu 17 Nisan yeni ayı iletişimle ilgili her türlü iletişim, ticari faaliyet, ulaşım, haberleşme, eğitim yani kısa vadeli plan ve programlarını harekete geçirecekleri şahane bir yeni ay içerisinde sevgili Kova ve yükselen kovalar. Şanslı bir dönem. Şanslı bir dönem. Alım satım yapıyorlarsa, her tür Alım satım. ticari faaliyetleri varsa, satış, tanıtım, reklam, pazarlama alanında çalışıyorlarsa buralarda güzel açılımlar elde edecekler. Kafalarındaki fikirleri hayata geçirecekler. Sosyal medyayı da iyi kullanacaklar. Aslanlara da bunu söylemiştik. Ama burada bazı noktalarda ellerini kollarını bağlayan etkiler de yine bu alanlardan gelecek. Yani onlar belki çok cesur hamlelerle bir şeylere girişecekler. Ama bir Aksilikler. şeyler ona diyecek ki dur bakalım. Burada bunu yanlış yaptın ya da burada yeteri kadar bunu istiyor musun gibi onları bir test edecek. Burası tabii yakın çevre alanı olduğu için, akraba ve kardeşler alanı olduğu için en çok onlarla olan ilişkilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Komşular da dahil olmak üzere bu dönem
Yakın çevrenizdeki insanlarla anlaşmak kolay olmayacak sevgili kovalar. Buna dikkat edin. Ve tabii ki bazı işte abiniz olur, ablanız olur, kardeşiniz olur, kuzenleriniz olur. Onlarla bazı ilişkilerinizi çok fazla uzatmayın, büyütmeyin. Meseleleri çok fazla bir konu haline getirmemeye özen gösterin. En çok bu etki devrede. Ama evinizde, yuvanızda keyfi, mutluluğu, huzuru çok rahat bir şekilde yaşayacağınız da bir dönem. Boya badana, tadilat, tamirat gibi işler varsa bence Tam kova zamanı. ve yükselen kovalar tam zamanı. Oh. 24 Nisan'da evle ilgili bir mevzu devrede olacak. Mesela evde bir elektrik, elektronikle alakalı bir sıkıntı, bir problem devrede olabilir. Buna dikkat etsinler. Yine bir eşya, bir cihazın böyle bir anlık bir bozulması, bir sıkıntısı vesaire devreye girebilir. Ya da aniden gelecek bir misafir. Bir misafir de olabilir burada. Uranüs İkizler Burcu'na geliyor. Bütün kova ve yükselen kovalar. Oraya yazıyorum. Çok farklı insanlardan hoşlanacak. Çok farklı Asla insanlara olmaz. aşık olabilirler. Asla olmaz dedikleri. Almaları gereken bir yeni ay olacak. Harcamış olabilirsiniz. Yakın çevrenizden birileri gelip sizden para istiyor olabilir. Bu ara çünkü yakın çevreleriyle olan ilişkileri kuvvetli. Mesela akrabalar, kardeşler. Yani abicim ya atsana bir beşlik hani yani bak çok zor Versinler, durumdayım. vermesin. Yani şöyle versinler tabii ki. Niye kazanıyoruz paramızı? Sevdiklerimizle beraber harcamak için ama ben hep şunu söylerim. Bazen birilerine yardım ederken onlara zarar veririz. Ya da unuttuğunuz Öğrenmelerini parayı bir daha engelleriz. geri gelmesini düşünmediğiniz paraları verin, değil mi? Öyle de bir şey Ben var. şöyle diyorum. Mesela 5 lira mı istiyor karşı taraf? Abicim, ablacım bak bende 2 lira var. Al bu 2 lirayı bir ihtiyacını görür ama 5 lira veremem. Veremem. Olsa bile bunu yapmamız gerekiyor ki o da bir şeyler öğrenmesi gerekiyorsa o döngüyü bozmayalım. Hele Hayır ki bu demeyi tekrar bilmek ediyorsa. gerekiyor. Evet. Ben artık öğrendim galiba Seher ya da öğrenemedim hala bilmiyorum. Teraziysen biraz zor mu Zor. diyeceğim. Şimdi para konularında onları durduran etkiler de olacak çünkü. Yani bu da özellikle yatırımları konusunda dikkatli olmaları gerektiğini gösteriyor. İşte borsada yatırım yapanlar varsa, işte daha çok metal, ısı, demir, çelik bu alanda çalışanlar, buradan ticari faaliyetler yapanlar ya da yurt dışına ithalat, ihracat bu gibi işler olanlar varsa bir şeyler onu durduracak. Yani ben balıklara şunu söylüyorum. Önlerindeki dönem özellikle Nisan'ın sonuna kadarki süreçte parayla ilgili konularda biraz dikkatli olsunlar. Ve her zaman gelen para burada bir durabilir, bir tıkanıklık yaşanabilir, bir ertelenebilir. Bu onların hemen moralini bozmasın. Bozmasın. Ama bu süreci rahat atlatabilmek Gelir için ama gecikmeli gelir. aynen. Burada dikkatli olmaya özen göstersinler. Dediğim gibi iletişimsel işlerinden yana şansları çok kuvvetli. Aşk hayatları çok hareketli. Yaza kadar aşk, çocuklarla ilgili konularda fırsatları çok yüksek. Değerlendirsinler bunu. Hayata bakış açıları da öyle. Satürn ve Neptün'ün balık burcundan çıkmasıyla beraber artık gözler onların üzerinde. Biz en çok balık burçlarını konuşacağız, göreceğiz, fark edeceğiz önümüzdeki süreçte. Balıklar. Kendilerini önemsedikleri bir dönem olacak. İlişkilerde evet sevdikleri insanla bir arada olmak çok güzel ama kendileriyle ilişki kurmayı öğrenmeleri gereken bir süreçten de geçecekler sevgili balıklar. İşte aşk hayatlarındaki mutlulukları buna bağlı. Hadi inşallah. Yani hani hemen birilerinin uydusu olayım, birilerine kapılayımdan ziyade tam tersi. Ya ben bunu istiyorum, ben bunu yapmayı şu an uygun görüyorum. Hadi gel beraber yapalıma gitmeye çalışsınlar. 17 Nisan son ve kısa bir soru. Koç yeni ayında genel bütün burçlar için ne yapmayalım? Hani yapılanları söyledik ama bunu asla yapmayalım dediğin bütün burçlar için. Yani şöyle hemen buraya onun da not almıştım. Hemen onu söyleyeceğim hayatım. Şimdi benim için önemli olan bir kere iş ortamlarında bir şeyi başlatmamız gereken bir yeni aydayız. Bu net. Ama plansız başlatmamamız gerekiyor. Yani cesur olmamız gerekiyor ama kontrolsüz olmamamız gerekiyor. Harekete geçmemiz gerekiyor ama duvara toslamamamız gerekiyor. Yani Şeytanın Avukatı filminde vardı. Hani ağzına alacaksın ama yutmayacaksın. Yutacaksın ama onu yapmayacaksın gibi. Onun gibi oldu. Ama ilişkilerde önce ben ihtiyacının ön plana çıktığı bir yeni ay olacak. O yüzden de dürüstlüğün evet önem kazandığı bir yeni ay ama bencil çıkışlar, ani kopuşlar, agresif tartışmalar ve ben bilirim tavırlarından mümkün olduğunca uzak durmaya özen gösterelim. Ne istiyorum sorusuna odaklanalım
ve ben bilirim tavrından, öfkeden, sabırsızlıktan uzak duralım. Kazalara dikkat edelim. Koç enerjisi hızlı hareket etme enerjisidir. Düşünmeden hareket etme enerjisidir. Ani kazalar. Bastığımız yere bir bakalım, olur mu? Evet. Çok önemli. Hande Kazanova, çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Nefesine, yüreğine, emeğine sağlık. Hoşça kalın.